Irrigation asai kam pen voreng anghoi kepaplengji aphan saplang ke-en kecheng. Nilip MAC Pabitra Rongpi, Silonijan Circle SK Borsing Ingti arong kachevar alam karjulong pen kahumri dam. Patradisa aroi along lang kachinglu bom ahut Songja Ingti pu ariso aphan lang pondet. Kardom, News Time along pen neli Vilobon Kropi. Non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang achiklo education asai kam pen kepaklang pon voreng anghoi kepaplengji aphan Paipai niphai 19 arni saplang ke-en kepangcheng. Adap porphai 10 apor pen saplang ke-en padoponlo. Saplang ke-en adim lake Diphu Govt College lapen Diphu Govt Boys Higher Secondary School along padoponlo. Ove kimi atum voreng avarsai kangchir ason nangmansi saplang ketokdun suri suri armu thekdunlong. Paipai niphai 19 arni adap apor ove kimi angbong pen rat sai klembang Abraham Tokbi amethang karchevek athengpi aklim katiki self help group lapen rongsor atum aphan themukek, chondon, lichi arong haihui keron. Laso thengpi aklim arong keron along Karbi Anglong angbong nongnam kachethang klong Karbi alam arjan kasonse Tokjur Cine Production along Jalinbang mate director Sonjit Tokbi arideng pensi thengpi aklim ronponlo. Lapen katiki a self help group atum aphan lahai athengpi aklim kelana pameji aphan than paridun. Land and Revenue asai kam along asaikhi SK, Silonijan Circle lapen Local Officer NRC, Chokihola NSK Center along klembangphu Borsing Ingti arong kachevai birta kelong pen Paipai niphai 18 arni Nilip MAC Pabitra Rongpi kahumri dam. Karlitang Borsing Ingti arong kachevai birta kelong pen Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen alangli ari asangho atum pen pen Ingti hem humri dam. Aphi thu, Koilamati Joyram Ingti arong along aban adolong lang ponphlin pu abirta kelong pen tongsekot dolong lang keponphlin adim along ta humri damthu pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan birta mo ingthaponik sinang. Good news, good news, good news. It is hereby informed to all the repeater candidates of HSLC examination who are willing to get admission in Arts and Science stream at Kanaklata Junior College, Lanka are requested to collect the forms and prospectus immediately from the college during office hours. The repeater candidates who secured 55% marks, they can take admission in science stream, and who secured 45% marks, they can take admission in arts stream. Hostel facilities are also available for both boys and girls students. For more details, please contact 8628735290 or 801197988 or 9678750759. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dulaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihana mo aphi puthot birta along vangthulo. Bokolia Phonglokpet Kro arong amekar Sedeng Ingti asopo Songjai Ingti Bokolia Patha Disa aroi along Paipai niphai 19 arni adap apor malom ajirpo atum pen lang kachinglubom ahut plangpondet. Songjai Ingti Bokolia Hills Academy English School along kep angdeng kecharlibom ariso ajirpo atum pen Patha Disa aroi along lang chinglubom ahut langpondet pen non anta longlelang pusi birta nangpale. Non anta kiri loklang seta kelongji angthek avelang pusi haladak pen KAT News apherangke pen nangpachini. Vothatlangso Amsoi mate Amtereng Krongput PWD atovar ningkan 20 soselo tovar kevak ahir ketan. Ajo anerlo tovar lang abi ajo Jongho Hangjo anpin. Lapu-an ke Chinthong, Amri lapen Duar Amla constituency arat aphan akele pasung thu-onglo pura Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Langpi Development Committee atum pen patirpi ponsi Amtereng along adap porphai 10 apor pen tovar karangkha ajaimek padopon. Labangso aphi Amtereng Police Outpost an armu chejeng ponsi CEM Tuliram Ronghang aphan panong pen pinpur alo ta pajir pon. Pinpur alo along kejong pon ateng ke Vothatlangso Amtereng atovar keselam patangtedet a-contractor Dharman Saputi aphan nep ingnang nangji. Bangso atovar puthot paselam nangji lapen Baithalangso Public Health Center along inut specialist doctor nangtoi nangji pu henlo. Bangso ajaimek along KSA Central Committee amei Khusimen Rongphar chetongdun. আমি এই আজি 20 বছৰৰ পৰা দেখি আহিছোঁ এই ৰাস্তাটো, যে কোনো এটা চৰকাৰে কোনো ইয়াত হেৰি এটা পদক্ষেপ লোৱা নাই যে ৰাস্তাটো ভাল কৰোঁ বা হেৰি কৰোঁ। আজি যিটো আমি টেম্পু চলাই আমি দিন ৰুজি কৰি যিটো পইচা পাওঁ, ধৰক 1000 টকা পালে আমাৰ খৰচ যায় 2000। আমি এই দুখীয়া চালকবিলাকে কেনেকে পেট নিবাৰণ কৰিম? আমি তাকে আমি এই চৰকাৰৰ ওচৰত আমি হেৰি কৰিছোঁ যে ৰাস্তাটো আমাক ভাল কৰি ৰাস্তাটো বনাই দিব লাগে। আৰু প্লাছ আমাৰ বেমাৰী মানুহ লৈ গ'লেও আমাৰ আধা ৰাস্তাতে কেতিয়াবা ডেলিভাৰী মানুহ লৈ গ'লেও প্ৰসৱ হৈ যায়। এই ৰাস্তাৰ কাৰণে এইবিলাক হৈ আছে। সেইকাৰণে চৰকাৰৰ ওচৰত মই আবেদন বিচাৰিছোঁ যে ৰাস্তাটো আমাক সুকলমে সোনকালে আমাক বনাই দিয়া যায়। কাটিলে। তেখেতে কৈছে যে মই কংগ্ৰেছৰ হৈ প্ৰতিবাৰ আহে, আহি পিনি ভোট খুজি ভোট লৈ যায়, কয় যে আমি ৰাস্তা এনেকে কৰিম, বনাম। তেখেতে আকৌ দুদিন পিছত বিজেপিত সোমালে, বিজেপিতো সেই কথা ক'লে যে আমি ৰাস্তা বনাই দি আছো, মোক ভোট দিয়ক, মই কংগ্ৰেছত থাকি একো কৰিব পৰা নাই, বিজেপিত গৈ মই কৰি আছো। তেখেতে কি শুই আছে? জাষ্ট তেখেতৰ ভোট লাগে। আজি কংগ্ৰেছৰ পৰা বিজেপিত যাব, বিজেপিৰ পৰা এছডিচিত সোমাব আকৌ। তেখেতে কি শুব বিচাৰিছে নেকি? দুদিন পিছে পিছে তেখেতে সেই কথা লৈ পেলাই ভোট লৈ ৰাইজক লৈ পেলাই কি খেল খেলিছে? লুকাচুৰি খেল খেলি আছে তেখেতসকলে। আজি চিএম ডাঙৰীয়া, চিএম ডাঙৰীয়া কি কৰি আছে? চিএম ডাঙৰীয়া অলপমানতো ৰাইজৰ হৈ এই পাহাৰীয়া অঞ্চলক অলপতো চাব লাগে, এই পাহাৰীয়া অঞ্চলত কি হৈ আছে। আজি দুখ লাগে, লজ্জিত আমি। আমাৰ ইয়াত আজি কোটি টকা ইনকাম হয় মাহত, তথাপি আমি লজ্জিত যে আমাৰ কোনো ভাই বন্ধু আমি বাহিৰৰ পৰা মাত দিব নোৱাৰো। কিহৰ কাৰণে? আমাৰ ৰাস্তা ঘাট ইমান বেয়া। এই ইমান বছৰে ৰাইজৰ অসুবিধা দেখা পাইছে। বিজেপি চৰকাৰে বহুত ধৰণৰ আমাক আশ্বাস দিছে যে বহুতখিনি আপোনাৰ উন্নতমূলক কাম কৰিব, কিন্তু আজি আপোনালোকে দেখিছে ৰাস্তাৰ অৱস্থা। আজি বৈঠালাংচ'ৰ পৰা আমচৈলৈকে যিটো ৰাস্তাৰ অৱস্থা হৈছে, আজি বিজেপি চৰকাৰলৈ এইটোৱে আমাৰ অনুৰোধ আছে যে তেওঁলোকে যাতে এই অসুবিধাখিনি আমাৰ আঁতৰাই দিয়ে আৰু তেওঁলোকে যাতে এই ৰাস্তাটোৰ বিষয়ে অলপ আলোচনা কৰে আৰু আগৰ যিজন কণ্ট্ৰেক্টৰক তেওঁলোকে কণ্ট্ৰেক্ট দিছিলে, সেই তেখেতেও পইচা খোৱা বুলি আমি শুনিছোঁ আৰু গম পাইছোঁ। তেখেতে এই 2 কিলোমিটাৰ কৰি বনায়, তথাপিও সেই বনোৱাখিনিও বেয়া হৈছে। লগতে এয়া ৰাস্তাত ভালকে বৰষুণ যদি অলপ ডাঙৰকে পৰে, গাড়ী যাব নোৱাৰে, গাড়ী মটৰবিলাক খুব বেয়া হৈছে, মানুহৰ অৱস্থা খুব বেয়া হৈছে। আৰু যদি বিজেপি চৰকাৰে আগলৈ এই সমস্যাবিলাক সমাধান নকৰে, তেতিয়াহ'লে আগলৈকে আৰু তেনেকে চলি গৈ থাকিব। এইটো আমাৰ পৰা মানে দৃঢ় প্ৰতিজ্ঞা হিচাপে আমি আপোনালোকৰ আগত জনাইছোঁ। ডেভেলপমেণ্ট নামত যিটো ইলেকশ্যন খেলি আহি পেলাই তেওঁলোকে মানে জিকি আহিছে আৰু তেওঁলোকে ডেভেলপমেণ্ট কৰিব বুলি এটা টিম কাৰ্বি আংলং বুলি গঠন কৰিছে। তাতে আমাৰ চিএম নিজে তাতে মানে লিডাৰ হয়, কিন্তু crores and crores of rupees যিটো পাব্লিক কাৰণে দিয়া, এইটো টকা যিটো ওলাই দিয়াৰ পাছতো আমাৰ ইয়াত সংগ্ৰাম হওক, আমটেৰেং হওক, বৈঠালাংচ' হওক, যিমানখিনি ইয়াতে আমাৰ কমিউনিটিবিলাক বসবাস কৰিছে, তেওঁলোকে এইটো ডেভেলপমেণ্ট কামটো দেখিব পোৱা নাই। আৰু from the reliable sources we have come to know that one Dharma Kakuti is involved in this misappropriation of public fund. Therefore, we demand the competent authority to immediate ইয়াতে এটা enquiry, high level enquiry বহাব লাগে আৰু তেখেতক যিটো public fund যিটো misuse কৰাৰ কাৰণে তেখেতক মানে এৰেষ্ট কৰিব লাগে অতি শীঘ্ৰে। আৰু আমি in the coming days, we wanted to urge from now onwards that in the coming days, যদি এইটো ৰাস্তা যদি আমাৰ কাৰণে যিটো বনাই নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমি আগন্তুক দিনত এটা ডাঙৰ আমাৰ in a democratic way আমি আন্দোলন কৰিম বুলি আপোনালোকৰ যোগেদি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। Two demands, that is for the immediate reconstruction of the Baithalangso via Lengri Road up to Amsui, and also for appointment of one specialist doctor in Baithalangso Primary Health Center. KAT News Channel apherangke Jason Enghi lapen Hundor Kro atum pen nangkelo birta. Baithalangso আৰু আমচুই ৰাস্তা দিব নোৱাৰা বিজেপি চৰকাৰ go back. Birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.